Malby, spread the word. Bwana enyone bitete bi tete hallelujah amen ne etenio chow hallelujah amen afore no ke ba ma we wa no afore na ke ba ma wi o ete mi jam nyuma bitete chow ne ko ya amen amen mini ne chow e ba jebi mini ne bitete e ba jebi bitete ji nene e je kuga mi krum kekere hallelujah amen ne logo ji o ma o mi jam nyuma chow ne o ma ya dun ekeni eni ni ma ba me ne se wa kekere wo keni o me ne se wa kekere wo ne se la hallelujah amen lo wo ma je ni hallelujah amen logo ji ko ya dun ni eni ma ba hu o ma je ni nyama la fole tendo ne ke ba ma wo ne akeba ha osofo ni ege kurun ni babe ka osofo mbepe ebe kadika osofo ni neku ebe yi ibabe kwabe do nyino osofo kwache o wa be do nyino osofo kwache hallelujah osofo kwache eko ye nyembo eko eminde eko embe hallelujah amen bo be ma osofo lo ni etelo mu anwe kaba haja ma osofo ni eyiyo amen amen lo clear Genesis chapter 14 verse number 17 why ne kwa nepe wani Abraham ilega mijanuma emuni wa getumuno tanu kwa ga bi ka bi ko mi wani ke Yesu ba edo ya ba wuni januma muni lo yiri ka besa bi o ma kotu 1 Corinthians 16:1 no ba de beke ake wa je ko tanu bi ka bi ko mi ma wa edo hane ichuma fole etendo one bige no hallelujah amen wan so ni fuga yiji omi je mu kege ba do ba je ko wa so e ko ba hallelujah amen ekemini wali kane nga mo se tele omi o yima kele kane ji ni ma ke pa bo omi omi bo e bo ke Melchizedek ba Abraham hallelujah amen Melchizedek cho mele Abraham ni Melchizedek o le di Yesu jamjo mi afọ ye lo ege yowi egwi yowi tebe lo ege yowi bedege bene Abraham ye kedalomo ke manchemene pie ahiyo anokunim ne e palese ke ma Sodom manche bakwele nge chef kon e bie paji manche komi sale manche Melchizedek ne lekeji mawu yowe nuwo we osofo hallelujah amen mawu yowe nuwo meni osofo hallelujah Lord ne yo so for yo esaraba ye to ban hallelujah Lord bene baba Abraham nege na awo bejanyuma chowu bitete na gabasia fore ke ha aro se ko gabasia fore ha aro mene mawo hallelujah bene ke dino Lord Abraham yo Melchizedek yo ejole nye mijanumani ke halohi hallelujah amen lo ebe yo lo mene osofo lo ke ba Hebrews chapter 7 verse 26 na ba chake aromi awo yo we osofo bi no yeba lo yo osofo ba gbu yo ne eba ne na ba chake mi no Jesus Christ kene be bizore kinega yo la bi ona hallelujah amen se benega yo ne gbu yo bi lo bia Melchizedek yo nyama bio ne Abraham wo bidanuma kan hallelujah amen bena ba chake osofo na ba ke Aaron kedere yo ne ka osofo nga
bia osofo etopa osofo enye bomu ne koye ni eni no eku awo Yesu ba wori Fẹ́mi lọ, tí mi kò sọ́fọ̀ bàjẹ́ náà. Ìsàlẹ̀ yóò sọ fún un. Oníṣẹ́lẹ̀ yóò sọ fún un. Ní ẹ̀yìn ìjà ni máa bò. Ẹ̀ka máa ń ké tuwọ́ nínú bá ń yẹ èyí ọ. Àwọn kẹfẹ́ mi nínú, àwọn kẹ́ bá yẹ wí. Lọ́kẹ́ sọ fún ọ bá yẹ èyí ọ, ní ọ̀la máa wí. Ẹ bọ́ sọ fún mi. Hallelujah. Lọ wà ní Abraham kàmí ní èpè. Mí ní èpè náà jọ. Èwọ̀ mi nínú. Lọ́kẹ́ nù wé lọ́kẹ́ bá kọ́tù mù. Galatians 3:29, Abraham ni nanyi wo. Loka ni Abraham obi jani ma sadu wo wolo. Hallelujah. Amen. Genesis 28:16. Why Abraham mau, Isaac mau, Kamene mau, Jacob mau. Lo Abraham wo. Wama Jacob le mo ke no. Genesis 28:16. Binene. Kakene Jacob henche. Kakene Jacob henche e ya robo. Lo nega ni le kwa atwe. Kakene echro teko ni ewosu. Ni wa ifoto wo. Lo jisu nuwe. Na wa ntro wo. Hallelujah. Amen. Yesu lele. Le mo tro su yo ya ga bebe. Le ki ko to hamu. Be nega lo mi ye. Mo ne ko yo le mesia yo. Ni bi ta ma ya fu ma he. Wọ́n ní bàyẹ̀ gbọ́yọ̀ wọ́n tó súnlé rẹ̀ wọ́n sí ẹ̀yọ́. Hallelujah. Àkàkọ́ wọ́n ìfò súnlé lò. Oṣù sí ní hallelujah. Ekimini. Kakene Jacob henche. Ekene Jacob henche. Edeke akwani. Akwani. Mamo yawe ngeyo. Neyi. Hallelujah. Lọ kẹ́ni nyinge ní yẹ Yesu bẹ́ẹ̀ ní àlùfáàlì ọ̀. Mẹ́rin yẹrẹ yọ. Yesu. Kẹ́ni yẹ Yesu bẹ́ẹ̀ ní àlùfáàlì yọ. Ṣé Mọ́sẹ̀ bẹ̀rẹ̀ kẹ́ni yẹ mọ́wé àlùfáàlì ọ̀ mẹ́rin yẹrẹ yọ. Yahweh. Hallelujah. Akwani Yahweh yẹ yọ bẹ̀rẹ̀ yìí. Ìlì. Èdèmí. Ètìkò. Ètìkò. Èdèkè. Yamina ọ̀lẹ́gbẹ̀. Yíyọ̀ bẹ̀rẹ̀ nínú. Hallelujah. Amen. Àwọn olùyẹ̀sẹ̀ ló kọ́ ní ìlú. Amen. Amen. Èdèmí. Mọ̀wé yíyí ọ̀lẹ́. Yíyọ̀ mọ̀wé. Tàbí ẹ̀kọ́. Tàbí ẹ̀kọ́ yàbí àbúrò yàrá ìjọba ìlú. Nyàmì wọ́n sùn wọ́n. Èdèmí. Yọ̀wé àbúrò jí lọ́lẹ̀. Yíyọ̀ àbúrò jí lọ́lẹ̀ heavy day. Lè fún wọn sùn wọ́n. Èdèmí. Jacob bẹ̀rẹ̀ mọ̀dúpọ̀lá. Èdè mọ̀dá ọ̀lẹ́ ètò ọ̀rùn àsìkà káyì ìdìmá. Hallelujah. Amen. Yé mi tó epo yẹn ní wà nù ẹ̀kọ́ náà gbèsè yìí. Ìrọ̀jì náà wọlé. Jacob jùlọ tó ní ètò ewu ẹ̀kẹ́ mu ma sí. Káàpì ti ma ní ẹ̀ma bẹ́ẹ̀ ní àmà káyì ma wù yẹ. Lọ́sírọ̀. Èbílẹ̀ nù mú pẹ̀lú. Ebi bọ́ọ̀lù nù kàbẹ́ mi nínú kẹfẹ́ tó nítorí àmà yìí sùn tó. Èké mi ní. Èyí kàfé tọ́ ọkùnkùn máa máa wù. Ní kẹfẹ́ tó kúnkún ọmọ bẹ́ẹ̀ tó kẹfẹ́ tó wí mu. Lọ́tẹ́ ní wúlò ní wí mu. Ní ẹ̀ mọ́ sẹ́yìn yọ̀ mu àkẹ́kẹ́ ọ̀nà omi nínú kúrọ̀kúrọ̀. Hallelujah. Amen. Ne ya osofu we, ne ya machawe, se ye ndio chere nino. Eke no. Ewole jọ bí ẹgbẹ́ sẹ́jọ̀. Ewole ndio bi eke beta. Sẹ́sà. Sa. Àti àmọ̀ nígbà lèjọ́ òkè kùsì. Ne ma ko ni gele jo mo kere wo, ma de bi kus. Se bi la bi nino beta. Ya. Jacob ká yàwó ìdíjáde. Eke ma o bi teke. Kí ẹ kọ́kẹ́ mi máa ń sìn. Lẹ́kọ̀ọ́ máa ń mú mi dé ìyá ìrọ̀lẹ́ ìyá ìyá ìrọ̀lù. Ko ma yi o kere la yi si. Ko ma bi e ga ko ni ni ya no. Ṣé o máa ń mi màdé máa yè? O ma ni ma ni ma ye. Kẹ̀kẹ́ alẹ́ ní máa wò. Ya ja ni ma wo. Ṣé o máa kàlẹ́ ní gẹ́gbà ṣáṣẹ́ ìyọ̀lù kìàkìàkìà ẹ̀kọ́ ń wò? Ke ma kala mi ke ba cha cha bi o mi ya ya. Ko ma kala mi ke ba ba bi o mi ya ya ko mu. Nàmìókè Yahweh o máa bẹ yé máa wò. Káyì mi dáná ní ìlú Màsíkà ti máa lọ. Má bẹ ní àmàjámu rẹ. Bí o bá bẹ sọ̀rọ̀ jù ní àmàjámu rẹ, ẹjọ́ mi. Ní lójú àánú ní. Lójú àánú. Ní lójú àánú ní o máa mi. Lójú àánú ní màá mi kú. Máa mọ ènìyàn dàmú máa mi kàkà káàkiri ẹ̀ hàn mí. Hallelujah. Amen. Gbogbo náà yà kọ̀ wù. Lọ Isaac náà wọ̀ o. Isaac Jacob náà wọ̀ ẹ̀wọ̀ inú. Ní
Abraham won better no. E ka yo na go dey go for me jani ma. Me musu dey go. Hallelujah. Aka me mo ne ko sisi. Amen. Malachi chapter 2 3 6. Malachi chapter 3 verse 6. Then they get it. Only akane no one ne tegem ya. Menena ne kane one ne tegem ya. Mara ko invest ma sisio. Ekemini Ina mana be mi da mi ma ni kaka kahi. bilani mami kaka kai point to. Ebi ni yawe oni. Everything yawe oni. Itakewe. Ichakewe. Ena wa eje ni. Jacob bina. Ni mi pa na lolu oni. Hallelujah. Amen. Galatians 3:29. Abraham. Hallelujah. Everything Yahweh. Ichakewe. Jacob nina. Yemi bata wewe. Hallelujah. Galatians 3:29. Kanani okyo. Kristo webi jinyo. La Abraham na ji. Let your family. Hallelujah. Ebi kono kemini. Edesio. Eno eje. Edi itakewe. Ichakewe. Eno eje. Yo. Ni Jacob. Ni Jacob nina. Ni mi pa na lolu. Ni pata wewe. Hallelujah. Amen. Galatians 3:29 kemini. Kristo webi jinyo. Kristo webi jinyo. Abraham na ji. Let the promise nina. Etakewe. Agora Yesu. Lọ́gbà kí sọ dé kí yọ, bẹ̀rẹ̀ àfọ́yẹ̀ lòrò, ẹnu mi yẹn wá. Sẹ̀mìnà bá kún ẹ̀dẹ̀sẹ̀mì náà fọ́lẹ̀ ní ọ̀kí Kristu ewé. Ẹ̀mà pín Abraham. Hallelujah. Lọ́dún ìwé ẹ̀hẹ́rẹ́gẹ́ èmi nù adé. Ẹni yẹn sọ̀rọ̀ àti ìlú ní ewu. Kọ́mà ní ẹ̀kọ́ lè tu ewu mi. Yẹ Luka kẹ̀mátì. Bẹ̀rẹ̀ Fàlàsí lọ́mì náà wọ́ ọ̀gbìn yẹ. Kanyi ha ma ukowe kapu ke enisi emeja nyuma ke kuni wangana lo lo wo Jacob nina na omeja nyuma ke ngekire oni meji first batch ne wodi mi no second batch wodi Kristo foni wo ne nino meji mi no Jacob be bi omo ne lo nino mo me na wo meja nyuma lo ko wi o mi ma ya no o gale. That's my time. Galatians 3:13. Aba na yele no me bio. Kabone nyene mo me bio. Nyo nyeme mlame ai. Nyehu ode sejoka niko ebe. Ne ho ari be. Ina ngado karibu o heyo. Iyo mmoka mauja mlachi maji. E ga me no Israel. Lo yino ko nyam de ma ne wo ni. Nyenne me. Ne mo se be lo aga fo ye. Ekemini Ne yile mlame ano. ne yo yile mlame ano. Ye pale ka bale mu. Ki kala ke ba ye. Ne ke yini ya mi o me ma pa ni. Ne ni ke ya ma ke ni. Ekemini Ye bio ke. ne bio ke o. Ka ma be ka pale ka ba mo ke. Ko be ka kala ke ba mo ke. Inga bi ke o. Ma wo. Ani ni lo sisio le lo. Ebi se le ni me mi sisi ye bi o mi ke de wa plan ke ngemu sisi ke Ajo se le sisi oje. Ekemini vitamin nyuma mi kaka keni ne ma ba ha ne ma ba ha mi ye sisi o mi ngemi. Hallelujah. Amen. Awo mi ya nyuma pelo. Awo mi ya nyuma pe. Nike ni utai. Ni baba che mo nike ni. Kena mu e quotation. La wo mi ya nyuma pe awo nike ni. Na ke ha alo ni Jacob ni na e wo. Hallelujah. Se wo la premier ni na. Abraham ni no enina. Ke ku Kristo no. Lo benen Abraham mo mi ya nyuma ke ha Yesu afọ bi elu. Enya yowe atela beni no mekiso de ninga sofo ye yowe sale ninga pe jeru sale. Hallelujah. Ekemini Yes manayo yango bere na ye tuo nyenu bia mi ngamini no ye tuo yenu. Hallelujah.
Yo wani mo nenya bija nyuma na wo. Ke dem na ba na enyo ne. Nenya bija nyuma na wo. Mi ga. Hallelujah. Lo Jacob ni na. Ke bija nyuma yo mi ga no. Yo, yo wo ba pleme ni na. Abraham ni na. Hallelujah. That's a big thing. Yes, we know and yes, you have been in no agree. When they be a power no get plan. Hallelujah. Second Moses 23:19. Second Moses 23 verse 19. Jajena. No zubano kekele yikaba imiyawe. Omawo. Yewilo. Hallelujah. La wo mi jani ma mi ni be. Jajena. Ibo be. Atre wo mi jani ma yikaba. Pada wo mi jani ma. Mo mi e mi jani ma. Jabi am woni sheri ga layo. Ewu. So ka wu ani ma adu. Ojewe mi jani ma. Lo pe adwa ka be boro. Zalo ke mi jani ma ga ba. Na ga biasa focus. Hallelujah. Amen. Ningawo. Hallelujah. Jawani mo dia sisi. Well. Lord, wana chowu, je chowu ge. Wana chowu. Ekemini. Jawani chowu. Lord, wala. Aliwa, je chowu jebo. Nemi jani ma jebo. Yo. Kende yole 2 Moses 13 verse 1 to 4. 13 verse 1 to 4. Why can they most of the time you mark a kind of guy place you? Minero. A pocket animal, Kekele Bimmy want to hand Yahweh. Amo Kekele Bimmy, get to how many? Yahweh, look at 222. There's about any. Why can't they look at me? You can't give you American. Why they go out of you? I can't tell you know, I can't know. They can have a demo second. Yeah, demo second. Kekele Bimmy. Bumu etuo no to hami. O ke to hami no. Emi yawe. Binu tuo binu. Na binu o faminya. Ya Israel bi o me apati o. No no ji o. No ji o. You no ji. Hallelujah. Amen. What is your first born? What is your egbon first born? Hallelujah. Amen. No ko mi jaduma wo yo le o. O na no ko mi jaduma wo yo. Open that. Look, take be number 4. Amanda, how many? No check. Why come back the period? Let come back the case line. Look at 22. Million. Giano. Beba sune amape kusumine akachukwa yi kampone mosembla chum. Ewa hana ko tu mosembla. Ekemini. Lawyer. Amo bimo yuo ke Jerusalem. Kona akele ya chum nyomcheo. Kampone amanga nyomcheo mla nike. Bini muchwa bini munebili o miklinya. Ke lowe kuchwa lowe ku kekle none amafo. Ala ka to hanyom cheo. Gogo na Yesu. Amen. Hallelujah. Je ala Yesu. Ne be Facebook. Mo Facebook. Hallelujah. Amen. Je akip to be a Facebook. Na Facebook. Look at the ma o bijani ma. Lo na Facebook. Na mlenga from Ghana for me plan Facebook maba na yin na bi mo yo wana lo ne na bi mo yo ke mo ba be na biology ke ga nyu popo do ke ba debi aka en make akodo alo we ye enyo nunya lo ma ne ma tonyu to wo Facebook ke ba lo ma na bi ma Facebook na ka giko ba ko ji agbo na akore me ka le wo ma kan ne ko na nyu ma pe onu wa Kone nyuma be no onuwa. Kone nyuma be onuwa. Bobe aro enyesika arebesika. Enyesika. Hallelujah. Amen. Eyilo moye. Eyilo moye o. Ona. Lo eno ejo ala Yesu ka hamele nyomchi. Hallelujah. Amen. Mini ero alem nyechum. Mini ero alem. Kone be do la maje no bi mawemu. Hallelujah. Amen. Ibobe why a minute? Why 15:21 don't give one. Hallelujah. Amen. Lama jero bi yanuma.
Agamo Majeno, allow being Gamma. Hallelujah. Majeni Nibage, Joy War, Nia, Nibaga Yamawo, you can you can but the manager, you know, you give any about 70 battles. Yes, what would I have to Hallelujah. Where can go now? Majeno be a man. John chapter 15, verse 21. Mami okay. Yeah, you. I'm up in Nilo. 50-21. Go. Matthew 15-21. 15-21. Can that be okay? Ni o masu akpepenu. Matthew 15-21. Okay, Yesu Jelion. The Bueno Tiro, the Sidon, Zubania. Motu. Yesu de Tiro. Ne Bueno Sidon Zubania. Mira. Ekene Kanan Yogone, Kana Yogoneje, Legion Niome Amion. Papa Marake, young David B. Nami Moko. Give you Hallelujah. Jonah mbako meka his kana ke amu ke no me medi nimine mafie menya mami na o ma Israel na de Egypt o Egypt jo na ma na ka na atu ahiro no me ana no ke baji ayo road aposimiti na aposia abero na ke lo ni ko mama na pu ni mo ke no e pulu ijine ijema na fie menya mami ne oke hami na ka che ke no kana. Hallelujah. Amen. Ekemini ne ngale awe ni che ne ege hawo se Yesu pui enyam Yesu pui enyam kene kaseli o me ba engo kasebe engo ne aba pale pe ne aba pale pe ke o yero nganga pe kenye wase yero nganga pe kenye wase wala blone eho 2 Peter 2:22 wa blone eho Yesu eno pe Yesu di eke o Israel maninge ka to ni la Israel pe na ge la hami bebe ango ne atomi. Hallelujah. Eka Israel ka mauto Israel ka mini no mauto. Hallelujah. Amen. Ka si afole mawo mi na ge si afole be na ge si anoto. Hallelujah. Amen. Lo ka ke to si afole ke ha mawo kekere bi be ni Israel yo aga ka to ha meni Yahweh. Hallelujah. Amen. Ora be na ha eka mini ekane yo ba kono singa Yesu na denya edele pe nyamje na mi gbogbo Yesu enoke edeka àwọn bi me o me ani eni o ne adi atake ke fon si ha pe. Hallelujah. Amen. Lo ma jele be ne bi be yo o ma jele bi ni yo be iba be akebe bi si afole Peter bi na ga si afole amawo. Hallelujah. Amen. Your bill, let in the get a quadruple. A banoka warrior. Hallelujah. Amen. Look, it's like pay a jamo, na quack by a jawo, near Domo. Hallelujah. Amen. Never can never make a buying. I'm going to use you by the down. What bring you a coffee? Why you look at Peter? That's 2 Peter 2 verse 22. Hey, come in. No bano choka abelo mengeminine. No bano choka abelo mengeminine. Be pari o ke ya le ni che ebie. Lo ke akegbe mu to wo mene mi. Ona. E ka we no ke kwa pe ya. Ya no kwa ka we no ke kwa pe ni. Kwa pe ya. Lo ake Israel ne ka to. Lo Israel na ke kamini ga mawu mai. To hallelujah. Keje mo le John chapter 1:29. Nini la Yesu amawo aye. Hallelujah. Amen. Baby na gasa for na onye na ro ye. La ka baby si afole amawo. Ne ma wo baby kekere bi ni. Se ma no to kekere bi ni no bi. Kenya ho bi ni no kekere bi. Hallelujah. Amen. E ka na keto e yama wa we. La Yesu be na Yesu ni na la wa di na keto. Lo the Bible ke na keto aye ka bo so.
Hallelujah. John 1 chapter 9 verse 29. Egemini. Inomanoke Mantobio. Maumini no. Adeke mau baby. Hallelujah. Amen. Lord, yes, for my way to be. Amen. Ever did I like how many? No children. Hallelujah. Amen. Many are going to one level. I won't lie. Genesis 2nd Moses 12:29. Then I never won't lie. You can't know what to do. 12:29. Egemini. And you go get bit your me agbeno. Bit at your no agbeno. People that can learn from like a hammer. Arewa. Second, I mean no agbeno. Hallelujah. Amen. Child, a can have it take a Arewa. Say, be the table, but let me know. Ah, baby can't be low, but I don't know. Hallelujah. Let him to be on the head of baby you. You can look at me, you, baby, I can say for the amount. Ona, a coming. Can you be okay? No, be cocoa. You be cocoa. Yabe, baby, to ban of a clear being to a baby to Kaje Pharaoh bi tete na ba ye eche. Ba eche nga esio no ke asi pamindo bi tete no. Amen. Amen. Egbe kaje Pharaoh bi tete ke ni mla nyogwe e kola bi no abi tete. Hallelujah. Amen. Meji yo majeli ache obi no gbe. Lo na che ogbe yi mo bi gbe bi. Hallelujah. Say Israel jimini no to bi me. Lo to bi me akekele bi yo. How baby no esu. Hallelujah. Amen. Rabala Yesu hawo. Kanya baby tete. Na la na go la go baby no esu. Bana bene ya. Amen. Lo ke inwonya lewo. Why be tete ko ne Israel. Why ne ya. Genesis 22 verse 1. Be tete ko ne Israel ne. Why ne ya no. Eso na na go fu no. Ekemini Eba ke Maufa Abraham. Abraham yo Israel yi. Ke mo Isaac sambo. Eno Isaac afeni no. Ibo be medeji Abraham Facebook. Isaac. Begane Abraham yo je Israel mi ne Jacob huji. Isaac ma bre mi no Tobi alo baby. Hallelujah. Lo gaga agafia for you baby da. Hallelujah. Na kemini Besio. Mauka Abraham. Eka. Mauche Abraham ke. Abraham. Na Abraham we no ke. Nemi. Maude leke. Ngo obi ni Isa. Obi ake to ne osun le saminya. Ne oya Mora Zuban. Mo leke asa sami bohami gele John. Hallelujah. No way asa sami bohami. Aka bite te fe bite ti yo. Ma we no. Hallelujah. E kemini ya yoko ne ma chongo no yoko ma chongo no ya ekio Abraham kesi mo tupula ne ebo le ne kema sabo ewo eteji on ni ne enyo Isaac ke choli enyo mo pie ne eke me bu block ebo ene ma chon le oya ibine ji eto no Abraham na lejo manage ne edeke choli meke Yeka teji ona mle yehio. Ika jukun ya lejo ni wa ya ja mawo. Hallelujah. Esu be na Kristo fo do ngonya. Senya ngo mi o wala nge. Hallelujah. Amen. Libiko maucho. Balo ke e ato manche. Somewhere. Ne ya. Mau balo bil mau kesio. So no le ka be nge. Ne manche ye. Ni bi ono ke ma ba na to de bi one ki ade tutu ne pa na be du kere ma go mo moda ine ke ma poyi ko ya odi e ke si yo ma fo le si ha ma wo go ne go ko ya bi e le ide go le ayo me lo kato lo mo ago ni ha ke mi no hallelujah lo go na ka go ya o ngo ni che hallelujah lo ke no go fi o de agbo na se echu na bigi ju nwere ke ni hallelujah amen e ke mini e ke losio o ba pale bananye ke hiyo ki ya se afoni ota ki ajama uta wa be no wa ma pale wa ga be ga e ga se kra be no ama ba ni ana mo nyalo ngwe ba lo ke mini e ke mo le onye asa bo motro Isaac le ni chele
ke no ne ke slela. Hallelujah. Amen. E ka bitete aga ala ga mi no no. Lo Egypt bi ani agbe bitete o mi o. No agbe gbe mi ka mi gba han mo. Mo be gbe mi. So is that me kala ti o mi o. Agbe to bi. Elo e agbe to ke yo de ma he to mi o ni. E ke mi ni. Bene anye ke ya. Ege Isaac che Abraham ke. Chache. Yeah. Abraham no ke. Ye bi. Isaac bi le ke. Wangele ne wa ke ma slela. Se gijo ne wa ke ma sami bonge. Abraham no ke. Ye bi. Ma woni che ma je gijo hawo. Ne wa ke sami bo. Hallelujah. Amen. Se ma wodi e ke o e woto ne bi asa for you. Esa ne bi o ke o. Mo na kama ka sia for you ni. Se gbale di eke o mo ma je mi na o jiju ke he wo ne agesi afori o e ke na e wo tuku dibri na ya de o e ke mi ni e ke na mi ye nyo me chu acha nye mi no ke o bele asue ne ma cho Abraham Abraham ma bo samlate ne etole o ge mo bueno ebi Isaac ne ke le fon le onu ge bo samlate onu e ke ne eke ha o ne ke gbe ebio ni abra le duko de no pra ke na ma pra adukwala ebio hallelujah e gamini se ya be for chele eche yo weke ne di eke o Abraham okay nemi ya be for de leke o de ne go sa ni eyi wo hallelujah amen aga bitet yo Allah mi ni e ba tuni hami ni le agbe alabiti la bitete ne ba beri no e ba tuni hami ila bitete ni no agbe hallelujah amen lo ka ga la bitete ha ma wo ka be ase afole ke enu mo tu se bla asumo ma wo o de kan ha na fa bitete o ka be ke awe ko so ru ya ko de abemi no e asumo ma wo e ke mi ni o be le no ko Janale inaka oyi omo gbe inaka bemi no oyi omo gbe eya ka o ti ka ke to wo eno ka o kele hallelujah ena ma abra ma wu ena ka ma wu e bi ka ke to eno bemi no dwell de Yesu lo ka abra wu e bi le to eno dwell o le ni ma wi ka abra ma chako amen aga bi le to eno dwell le mu ye bi te bemi ni be eno be mi amen lo Isaac da asema Jesus ya da asema ni no to hallelujah amen senior sibene amawo Isaac ya se fole ne ko lock Jesus ye ji o wa ya ne ya ro ijaro ekeo bene Abraham po ne ye ni ma yo akosu ko ji na o nga kesi mi no akosu o baby mi no yi akosu hallelujah amen ene jo ga mi no awo to kesi afole ha ma akegbesi afole ha ma e kemini ne ka ekoli lata choko menga fo ne ka ekoli lata choko ga pu gege ne anu agosu ne anu agosu ne ga sasam bo ne ga sasam ga ebio na de ebio na de ga eno cho Yesu si ada Isaac ewe ka pata Isaac hallelujah amen bio ne be kiko ba Genesis o benena ga ha pe ya mi na maguo Yesu Kristo no wo e ga se afole ha yawe ne mo ko ma ke tun ke lo egbe to no mu ga for Jesus Christ amen ne o tade o ne o mu e na ne na duwe mo bo da ga che ba tam ne no wori lo Yesu nge ni ba wa na ha ka je ble ma to ne ba je ko wa be ro amen hallelujah amen lo Yesu Kristo ji wa ne gbe mi no afole e no e ji o Yesu ba wa che afole ko ke kwasi ka gbe ka se ni o ma no eke afole ne mi no e to tu eke mo ye tu mi fa de so ka mi no ma bo ge ni amen abana be ne ha hallelujah amen lo jama afole etendo ni wa cho mi ba mi ma bi tete chowu na ke ha ma wulo wa ne go to 10 Moses 21 no e ne imaya hallelujah amen no e ne imaya ha ekemini ani ka ne ga mo so bi ta na eche inyumre ka ka ne mi ka ki o mini ga no ya e bo ke o so fu me ahe o so fu ma he mini no to mi hallelujah amen o so fu ma mini ai chom
Yàrá fún ọmọ sèké. Yàrá fún ọmọ sèké. Ẹ̀rọ bí mọ̀ mi. Ẹ̀dẹ̀ àrùn bí mọ̀ mi ní kí o sọ fún ọ mi. Lẹ́yìn kí o sọ fún mi ké. Kẹ́yìn nyà ké nyàmá bí lóko kú ọ. Hallelujah. Amen. 22 ló. 21. Tẹ́lẹ̀ tí wọ́n ṣe 22 lọ. 22 lọ. Eke bọ̀ mi àyíká mi. Yàrá fún ọmọ sèké. Ẹ̀dẹ̀ ẹ̀rọ tó. Kẹ ebi mu mi ké. Yàrá fún ọmọ sèké ẹ̀dẹ̀ ẹ̀dẹ̀ àrùn kẹ ebi mu mi ké. Ní gbogbo ìdílé bí ọmọ ẹ̀jìkọ̀ yìí. Hallelujah. Amen. Ni kuru ine achiko eke emi mawu. Ni di nu ete no be no anano. Iye anosamnya. Ni ye bi no. Amen. Wore ne ko koye bie compromise. Ni ne ko koye bie compromise. Emi di yawe. Emi di yawe ne. No twa no na echowe. No twa no na echowe. Na e ma hele kasu di kontra no me. Na Israel ma achiko hi. Ami emi yawe ohi. Chowu. Bitete mitanyuma azo so for the job ni ma ba e ko ni ma wo ke we nyamu ajelewe afie ozo fa pe oni yo be lai na ga mitanyuma yo e da re de amen e da re de lo ke me mitanyuma wo wa ti mo so fu le ga mo so fu ja ti awe e ga tu se hallelujah e ke me ni eko sumu me kosamlato yi ne ko ba sumu me kosamlato yi ne ba na ni eri ni ba yi ye mi nada fonsi e ha yino cho ne ma pa mdi yawo agode go inoba nino so ko pa se yelo aga fu ezala bi yani ma aga chopu ma wo ne cho ma wo ni di lo ne aga chopu yesu ina mosu eno ke ma ga mo wo ne lo lo di lo ne e wo ni bi ha wo bi mo ba wa ye no ina mosu ko do mi amen amen